اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 12-гӀа дарс ю. Цул тӀаьхьа الحديث الثاني عشر, 12-гӀа долу хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрате дора хьадис, Дела реза хуьлийла цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхи салату ва салам, элира аьлла: «من حسن إسلام المرء», бусулба стага шен дин хазлелаш хиларх ду, «تركه», оцу бусулба стага Ӏаддитар, «ما لا يعنيه», шен бала боцург. حديث حسن, хӀара хьадис хьасан даржехь ду, رواه الترمذي وغيره, хӀара хьадис Тирмизис дийцина, и воцчо дийцина. Цул тӀаьхьа хӀокху хьадисехь Делан Элчано, Ӏалайхи салату ва салам, «من حسن إسلام المرء» элира-кх, бусулба стага шен дин хазлелаш хиларх ду аьлла. Кхечу кепара аьлча, къонахчунна дин хазаллах ду, тӀаккха кхечу кепара аьлча, бусулба стаг вуй, цо шен дин кхоччуш лелош хиларх ду, бусулба стеган дин кхоччуш хиларх ду, «تركه ما لا يعنيه», шен бала боцург Ӏаддитар. Кхечу кепара аьлча, тӀаккха ша охӀла воцуш ца кхийдар, шен бала боцуш ца кхийдар, тӀаккха шена тӀедиллина доцург ца лелор. И ду бусулба стага, тӀаккха дин кхоччуш хиларх дерг. Доцца аьлча, бусулба стага шен динан сагатдеш хила везаш ву. Бусулба стаг вуй, иза шен динан сагатдеш хила везаш ву. Шен бала боцуш кхийдаш хила везаш вац бусулба стаг. Тахана вай масална схьалаьцча, вай лор схьалаьцча, я машенаш тоеш волу стаг схьалаьцча, я сварщик схьалаьцча, уьш берриш а, и санна болу нах а тахана берриш а дин дуьйцуш бу. Оцу нахана ахь динах дӀахаьттича муьлхха хӀуманна жоп дала хаьа, оцарна хьукам дан хаьа, муьлхха хӀума хаьа царна. Ахь и санна болу нах кегийча, оцу нахана нийса ламаз дан а ца хаьа хьуна, я нийса Къуръан деша а ца хаьа, ахь дика таллам бича ма, цхьаболчарна Къуръан деша а ца хаьа. И санна болу нах а тахана динах лаьцна дуьйцуш бу. Я муьлхха кхин хӀуманна схьалаьцча, мутаӀеламна схьалаьцча, Ӏилма Ӏамо волавелла мутаӀелам вац, я элпаш вовшахтасса волавелла мутаӀелам схьалаьцча, баккхий Ӏеламнаха дан дезаш долу хьукам деш волу мутаӀелам. Иза хӀун ду, шен бала боцург лелош хилар ду. Вай масална схьалаьцча, Ӏелам стаг, цкъа медицинский яьккхина а воцуш волу, я медицинский вахана а воцуш волу Ӏелам стаг схьалаьцча, Ӏелам стаг схьа а веана больнице, ша хирург ву, хьавалийта шу стаг аьлла, чу а валийна цо кийра ба дӀа а бина, оцу чохь цхьаъ кегийча и стаг лийр ву, хӀунда оцу Ӏелам стагана ца хаьа операци ян. Иза ду лор схьа а веана, цо динах лаьцна дийцар, шена ца хуушехь. Я, масалан, Ӏелам стаг схьа а веана, шен машен тоян хаьа аьлла, цо машен чохь мотор кегабахь, и мотор бухур бу, хӀунда оцу Ӏелам стагана ца хаьа и мотор кего, мотор тобан ца хаьа цунна. Иза ду, и машенаш тоеш волу стаг схьа а веана, динах лаьцнарг цо дийцар. И хӀун ду, тахана вайн юкъахь лазаме дерг ду иза. ХӀора стага ша охӀла воцург лелор ду иза. Наха шен бала боцург лелор бахьана долуш, тахана дукхах болу бусулба нахана юкъахь эгна долу питана и бахьана долуш ду. Бусулба нах хилла болар, бусулба наха дӀасаца къастар, бусулба нах вовшийн девнаш лелор и бахьана долуш ду. ХӀун ду иза? Иза наха шайн бала боцург лелор ду-кх иза. ХӀора стага дерг хӀун ду? ХӀора стага лело дезарг ша охӀла волу хӀума ду лело дезаш. Хьо лор вуй, хьайн лелар леладе, нахана волий е, хьо машенаш тоеш вуй хьо, хьайн машенаш тое, хьайна ца хуург хатта кхечуьнга, хьайгара жоп дала ца гӀерташ. Хьайна ца хаьий, ца хаьа ала, эхь ма дац иза. И ду вайн тахана юкъахь лазаме дерг. ТӀаккха, доцца аьлча, бусулба стаг муха хила везаш ву? Шен бала боцуш кхийдаш хила везаш вац иза. Хьайна хӀума ца хаьий, масалан, хьайна ца хаьа аьлла Ӏад Ӏе, хьайна ца хаахь, хуучаьрга хатта. ТӀаккха хьо охӀла воцург ма леладе. ТӀаккха кху тӀехь дарс дерзадо, الحمد لله رب العالمين.